Республикӕ Хуссар Ирыстоны Генералон прокуратурӕ ӕмбӕстӕгты фӕдзӕхсы хӕдтулгӕ фӕрӕзтыл ӕнахъомты бадыны тыххӕй бӕрндзинады сӕраппонд. Горӕт Цхинвал ӕмӕ республикӕйы районты ӕнахъомтӕ арӕхӕй-арӕхдӕр хӕдтулгӕ кӕй скъӕрынц ӕнӕ ӕмбӕлон бӕлвырдгӕнӕнтӕй уый сӕраппонд республикӕйы Генералон прокуратурӕ ӕмбӕстӕгты фӕдзӕхсы хӕдтулгӕ фӕрӕзтыл ӕнахъомты бадыны тыххӕй бардзинады сӕраппонд. Закъондӕттынадмӕ гӕсгӕ цавӕрфӕнды хӕдтулгӕ фӕрӕз дӕр у карз тӕссагдзинады гуырӕн. Ӕнахъомтӕн хӕдтулгӕ фӕрӕзты скъӕрыны тыххӕй бӕрндзинад биноныг цӕуы административон фӕткхалӕнты кодексы барӕнты фӕрцы. 16-аздзыд гоймӕгтӕн ӕнӕ ӕмбӕлон бӕлвырдгӕнӕнтӕй нӕй хӕдтулгӕ фӕрӕзтӕ скъӕрыны бар, ӕрмӕст кӕд ахуыр кӕнынц, науӕд. Ӕнахъом гоймаджы бӕрны хӕдтулгӕ фӕрӕз раттыны тыххӕй хӕдтулгӕйы хицауӕн тӕссаг у административон иваргонд баййафынӕй. Ныййарджытӕ кӕнӕ ӕндӕр законон минӕвӕрттӕ дӕр гӕнӕн цымӕ конд ӕрцӕуы административон бӕрндзинадмӕ. Алы ӕмбӕстаг дӕр хӕсджын у, цӕмӕй ӕххӕст кӕна Республикӕ Хуссар Ирыстоны Конституци, ма хала закъон ӕмӕ ма араза ӕхсӕнадӕн тӕссаг уавӕртӕ, уӕд сӕ нымӕцы фӕндагыл дӕр. Фӕндагон фыдцаутӕ ма руадзыны сӕраппонд курӕг стӕм, цӕмӕй хӕдтулгӕ фӕрӕзтӕ лӕвӕрд ма цӕуой ӕнахъом гоймӕгты бӕрны.